Илалтын үдэрэй баяр ёһололнууд Ага тосхондо хэдэн талмайнууд дээрэ үнгэрдэг. Нэн түрүүн «Агинский колхозник» гэһэн Т-34 түхэлэй танкын хүшөөдэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай ара талын зоной баатаршалгада зорюулагдаһан ёһолол үнгэрбэ. Удаань алдар салуу хүшөөдэ агуу ехэ илалта асарһан бүхы сэрэгшэдэй дурасхаал хүндэлбэ. Мүнөө сагта Эсэгэ ороноо хамгаалжа, сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан хүбүүдтэ баһал хүдын тэмдэг үзүүлээ. Энэ ехэ мероприяти гэхэдэмнай залуушуул хабаадана. Тиигээд бүхы мандууд историёо, аха захатанаа һанажа байха ёһотойбди. Байдал юумэмнай саашадаа булта һайн һайханаар байхымнай түлөө ехэ подвиг хэһэн байна. Тэрэниие мартаха үгы ёһотойбди. Агын Буряадай тойрогһоо 5262 сэрэгшэд харгис дайсадые бута сахихаяа фронтдо мордоһон байна. Хахадынь бусаагүй. Байлдаанай газарта хэтын хэтэдэ үлөө. Агуу ехэ Илалтын 81 жэлэй ой тойрогто хоёр ветеранууд, 97 ара талын хүдэлмэрилэгшэд, 1000 гаран дайнай үхибүүд угтаа. Энэ наһатай зондоо ехэ гүрэн түрэмнай һанаагаа зободог болоо гээшэ ааб даа. Пенси мүшэн нэмэхэ, тиигээд лэ һайн байдаг лэ даа. Тиигээд лэ бэшэ зондоо үетэмни манай дайнай юумэ хүүгэд үсөөн гээшэ ааб даа. Так үсөөн лэбди. Агын түб талмай дээрэ һайндэрэй гол хэмжээ ябуулганууд үнгэрөө. Жэл бүри һурагшад жагсан ябажа, аха заханаа баясуулдаг, тайзан дээрэһээ дайнай үеын дуунууд зэдэлжэ, хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэл доһолгоо. Арюна Цырендашиева, Дамдин Энховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.